Ukhamasti alcalde Luis Revilla La Paz markatxa apsuwayiwa mä kamachi sata ley autonómica, ukampixa comunidad de Los Lecos, jikxataski La Paz municipio tuqinxa, uñacht'ayapxañapataki kunaymana saräwinakapa. Alcalde La Paz markana Luis Revilla irpirixa promulgación ukhamawa chimpuntawayaraki ley autonómica. Kamachiruxa comunidad Lecos jilat kullakanakaru uñacht'asiñapataki kunjamatixa qhanañchataki Constitución Política del Estado tayka kamachinxa. Uka kikipa saräwinakapasa qhanstayatañaparakiwa taqi Bolivia marka jukch'pachana uñt'apxañapataki. Sasawa concejala irpirixa aka tuqitxa arst'aniwayaraki. Reconocimiento aka Leconakaru uchasina, ukatxa mayxa el desarrollo productivo uka promulgasiwayi, ¿no? Entonces, jupanakaxa, ukatwa Leconakaxa, hermanos Lecos, jupanaka akankapxäna. Lecos markachirinakaxa diversidad cultural saräwinaka, jakawinakapsa uñacht'awayapxarakiwa. Kamachixa sixa promocionar, visibilizar todas sus actividades, su cultura, su gastronomía, su lengua, preservar. Entonces, ukatakiwa aka kamachixa ch'amanchasiwayi.